بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، вай Адабул Муфрад аьлла, Бухарис яздина жайна доьшуш дара, гӀиллакхашка лаьцна долу. Тахана вай доьшур, дуьйцур долу дакъа باب المستشار مؤتمن аьлла долу дакъа ду. ХӀара дакъа хьенах лаьцна хьуна аьлчи, цхьаъ хьох дагаваьлчи, хьо тешаме ву хьуна боху, хьо жоьпалле ву хьуна боху. Ткъа дуьйцу Абу Салама бну Абдуррахьмана Абу ХӀурайратера, قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي الهيثم. Пайхамара элира Абу ХӀайсаме: هل لك خادم؟ Хьан хьадалча вуй хьан, гӀуллакх деш верг, слуга вуй хьан, элира. قال: لا. Вац шен, элира Абу ХӀайсамо. فقال, элира пайхамаро: فإذا أتانا سبي فأتنا. Йийсархой тхуна хьабахкийчи, хьавола хьо, ша лур ву хьуна, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. فأتي النبي صلى الله عليه وسلم برأسين ليس معهما ثالث. Ши лай хьавалийра йийсархох. Ши лай хьавалийра, шиъ вара и, шиъ кхоалгӀа шеца цхьа а воцуш. Кхоъ вацара, шиъ вара иза боху маьӀна ду иза, тӀечӀагӀдеш боху цо. فأتاه أبو الهيثم. И Абул-ХӀайсам, и сахьаби хьа а веана, цо элира, и хьавеара пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавола аьллан дела. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира цуьнга: اختر منهما. ХӀо шина лайнах хьайна везарг хьахаржа. قال: يا رسول الله. Абу ХӀайсамо элира: хӀай Делан элча, اختر لي, ахь харжахь суна, аьлла. Кхузахь дагаваьлла-кх и цуьнга, ахь харжахь иза, аьлла. فقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: إن المستشار مؤتمن. Шеца дагаволуш верг иза тоьшалла, иза аманат шега делларг ву, иза аманат лардан дезаш верг ву. خذ هذا, хӀара хьаэца хьайна, элира цо. ХӀара лай хьаэца, аьлла. فإني رأيته يصلي, суна и ламаз деш гинера хьуна, аьлла. Олучо ала там бу, лай бусалба волу стаг, лай ван мега цунах, аьлла. ХӀан-хӀа. Иза цхьана хенахь кериста хилла иза, делахь кериста а волуш бусалба нахана каравеана иза, цул тӀаьхьа бусалба дин тӀеэцна цо. Пайхамар элира: хӀара хьаэца, хӀара лай, хӀара хьаэца, элира, суна цо ламаз деш гина хьуна. واستوص به خيرا, цуьнца дика а хилалахь, аьлла. فقالت امرأته, тӀаккха цу Абу ХӀайсамин зудчо элира: ما أنت ببالغ ما قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم إلا أن تعتقه. Хьо пайхамар аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, даре кхочур ма вац, ахь и лай хьалха витталц. Пайхамар ала ма элира цуьнга, эцу лайца дика хилалахь цуьнца, аьлла. Ткъа цуьнан зудчо муха хьехар деш ду хьажахь шен хӀусамдена. Дика хилар бохуш дерг иза хаза нехан санна дика хилар, масалан, дукха хӀума ду-кх цо чулоцуш дерг. Масалан, ахь и лай хьалха ца витчи а хила йиш ма яй хьан цуьнца дика. Цуьнца, масалан, кӀеда-мерза хуьлу хьо, цунна яа-мала латтайо ахь, цуьнга цхьа хала белхаш ца дойту ахь. Дика хилар ду-кх иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу весет кхочушдар а ду цигахь. Амма цуьнан зудчо муха боху хьажахь, уггар лекхара диканиг хаьржина цуьнан зудчо. Цуьнца дика хилалахь, цуьнца хала белхаш ма дайталахь ца боху цо цуьнга. Хьо пайхамар цуьнца дика хила аьлла долчу хӀумане кхочур ма вац хьуна ахь и хьалха витчи бай боху цо. И хьадалча и лай хьалха вита иза бах Делан дуьхьа. Освободить ве иза, маьрша стаг ве цунах бах. СубхьаналлахӀ, иштта хила еза уллехь йолуш йолу зуда бусалба стагана. Шена оьшшехь и лай гӀуллакхаш дан, кхин иза хьалха вита бах цо. ХӀан, хӀара вайна гӀуллакхана оьшуш ву, хьо цуьнца дика хилча хьан кхачам бара иза, махь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бохург кхочуш ма диний ахь, хӀара вайна оьшур ву кертахь дерг, арахь дерг гӀуллакх дан бохуша, и ца дийцина цуьнан зудчо. Хьалха вита иза, элира. Уггар лекхара долуш долу диканнах уггар лекхара дерг хаьржира цо. قال Абу ХӀайсамас элира: فهو عتيق. Иза хьалавитина ву-кх тӀаккха. Хьалавитира цо и маьрша стаг. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: إن الله لم يبعث نبيا ولا خليفة. Дала цхьа пайхамар, халифа хӀоттийна ма вац, إلا وله بطانتان. Цунна шиъ уллера нах болуш бай. بطانة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر. Цхьаболу уллера нах хуьлу хьуна, диканиг де аьлла омра деш, вониг ма де аьлла нахью деш. وبطانة لا تألوه خبالا. Цхьайолу тоба хуьлу хьуна, цу стагана зе дарехь, бохам барехь, мало ца еш, кӀадо ца еш. ومن يوق بطانة السوء فقد وقي. Баккъалла а вочу нахах, вочу накъостех ларвинарг, иза ларвина ву-кх баккъалла а. Вочу хӀуманах ларвина ву-кх иза боху. ТӀаккха хӀокху хьадисехь дуккха пайданаш бу. Цу пайданашах пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хӀокху хьадисанна дакъанца догӀуш дерг иза: إن المستشار مؤتمن. Хьоьца цхьаъ дагаваьлчи, хьо аманат ду хьуна иза хьуна, аманат ду хьуна иза. И аманат ахь лардан дезаш. И бохург хӀун ду, ахь хьо цунна ямарт хила йиш йолуш вац, бохург ду иза. Ахь хьайна тӀехь дерг кхочушдан деза, дан ма-деззара цо хьоьца дагаваьллий, иза дагаваьлла волчу стаганна цунна дика некъ хьеха беза ахь. Хьайна ца хаахь, ца хаьа олу ахь, вон некъ балахь и ца хьоьху ахь, диканиг балахь и дика некъ хьоьху ахь. Хьуна тӀедожийна аманат ду иза. Цундела пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма элира, шиннах муьлха лай ша харжа аьлча, Абу ХӀайсамо, шеца дагаволуш верг иза тешаме ву, то есть иза тешам цунна тӀедожийна ду иштта хилар, аманат лардар. ХӀара хьан эцахь, хӀара ламаз деш гина хьуна суна аьлла. Пайхамар эцу стага ламаз деш хилар бахьана долуша иза хьакъастийра. Ткъа цо хӀокху хьадисехь гойту вайна, адам, цунна дикалла, цунна хьан гучахь долуш долу хӀуманца дустуш ду. Къаьстина ламаз. Стаг цунна тӀехула дика ялахь, цуьнца олуш ду и дика валахь, вон валахь. Иштта хӀокху хьадисехь ламаз деш болу нахаца дика хилар а. Иштта хӀокху хьадисехь гойту вайна, сахьабаш уьш мел чӀогӀа сутара хилла, мел чӀогӀа сихо еш хилла цара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьлла долуш долчу хӀуманна муьтӀахь хиларна тӀехь мел сиха хилла уьш. Лай и хьалха вита аьлла шена оццул оьшшехь, шен хӀусамнанас, ахь пайхамар хьоьца цуьнга дика хила ма элира, и дика хиларе хьо кхочур ма вац и хьалха витича бай аьлчи, эцу сохьта хьалха витира цо иза, цуьнан хӀусамдас. Иштта хила деза хӀусамда а, хӀусамнана а вовшах диканиг хьоьхуш. Тахана санна хила ца беза, хӀусамнано я шен хьашт кхочуш хилчхьана, диканнах кхин башха ойла а ца еш хуьлу. Я цхьа кӀеззиг хӀума дичи кхачам бара иза-м бохуша, шена дика хилчхьана бохуша, зуда шен гӀуллакх хилчхьана, тӀаккха ша ирсе хилчхьана бохуша, иштта хила ца еза. ХӀунда тахана уггар хьалха хьехар дечу хенахь зудчо, хӀусамдена уггар хьалха шечу хӀуманна, шена оьшуш долчу хӀуманна хьоьхуш хуьлу и цунна. باب المشارة. باب المشورة. ХӀинца дагаваларх лаьцна, советоваться дарх лаьцна ду хӀара дакъа. حدثنا صدقة قال أخبرنا ابن عيينة عن عمر بن حبيب عن عمرو بن دينار قرأ ابن عباس. Ибн Ӏаббаса хӀара аят дийшира: «وشاورهم في بعض الأمر». «وشاورهم في الأمر» аьлла ду вай йоьшучу къираатехь. Дагавала хьо цаьрца муьлхха балхахь. ХӀокху Ибн Ӏаббаса дешна къираатехь цхьадолу белхашкахь сахьабаш дагаволуш хиллехь боху. Иштта Хьасано боху: «والله ما استشار قوم قط إلا هدوا لأفضل ما بحضرتهم». Цхьа адам, цхьа къам, цхьа нах кхечаьрца уьш дагабевлла ма бац, уьш дагабовларца уггар дика долуш долу хӀуманна уьш тӀенисбеш бай. ثم تلا, цул тӀаьхьа аят дийшира цо: «وأمرهم شورى بينهم». Церан гӀуллакх дагабовлар дара шайна юккъахь аьлла. Ибн Касирс боху а аят тафсир деш, церан болх, церан амр дар вовшах дагабовлар бохуш дерг, أي لا يبرمون أمرا حتى يتشاوروا فيه. Цара цхьа хӀума дан тӀечӀагӀ ца дора хьуна вовшах дагабовллалц. ليتساعدوا بآرائهم في مثل الحروب وما جرى مجراها. Цара вовшах дагабовлар уьш тайп-тайпана хетаршца, хьекъалшах пайда эца. ТӀамехь хуьлийла иза, иза цу тӀамех тера долчу хӀуманехь хуьлийла иза. Къуртубис баха, Ибн Ӏатийяс элира: والشورى من قواعد الشريعة وعزائم الأحكام. Дагавалар, шура, дагавалар, иза шариӀатан баххашах ду иза. Ахькамашах чӀагӀдинчарах ду иза. من لا يستشير أهل العلم والدين فعزله واجب. Ӏелам нахаца а, тӀаккха динахь болчу нахаца а дагаволуш воцург, иштта волу стаг урхаллехь валахь, дӀаваккхар важиб ду. هذا ما لا خلاف فيه. Цхьа хилаф яц цу хьокъехь. Ибн Муфлихьо боху Адабу шарӀийя аьлла долчу жайне чохь, Маррузис элира: كان أبو عبد الله لا يدع المشورة إذا كان في أمر حتى إذا كان ليشاور من هو دونه. Имам Ахьмада дагавалар бохуш долу хӀума шен накъосташца, шен уллерчаьрца а, Ӏелам нахаца дагавалар боху хӀума ца дуьтура цо цкъа а. Советоваться бохуш долу хӀума дарий, Ӏад ца дуьтура цо. Шел лахара верг а Ӏилмангахь а, цуьнца а тӀехь дагаволура иза. وكان إذا أشار عليه من يثق به أو أشار عليه من لا يتهمه من أهل النسك من غير أن يشاوره قبل مشورته. Иштта имам Ахьмада ша тешаш волчу стага шега цхьа иштта-иштта хӀума де аьлла хилча, тӀаккха тешаме волуш волу стаг цхьа Ӏоттар я хӀума доцуш волу. Цо цуьнгара дагавалар, цо аьлла йолу ишар, хӀара де, важа де аьлла цхьа хӀума шега хьехча, и хьехар тӀеоьцура цо. Шегара хьехар дехча а, цу стагана дика хьехар дарна тӀехь къа а хьоьгуш, дика хьехар лора цо. Цундела дагавалар иза чӀогӀа коьрта ду. Делахь хьо дагаволуш волу стаг мила хила везаш ву, хьал милла-милла а хила везаш вац хьо дагаволуш волу стаг варий иза. ТӀаккха тӀеман гӀуллакхашехь кхоьруш болчу нахаца дагавала ца веза, сагӀан гӀуллакхашехь бӀаьрмециг волу стагаца дага ца волу хьо. ТӀаккха Ӏилман хӀумангахь жахӀил стагаца дага ца волу хьо, дагаваларан шен охӀла хила деза хьо дагаволуш волу стаг. Ӏумар бин Хаттабас аьлла: شاور في أمرك من يخاف الله عز وجل. Хьайн балхахь, хьайн гӀуллакхехь дагаваьллахь АллахӀах кхоьручунна. АллахӀах кхоьруш верг, цуьнца дагаваьллахь. Ӏамр ибн ал-Ӏаса баха: ما نزلت بي قط عظيمة فأبرمتها حتى أشاور عشرة من قريش. Цхьа коьрта долуш долу хӀума соьга доьзна ма дац, Къурайшах 10 стагаца со дагаваьллий бай. Цхьа а хӀума дужуш ма дац, цхьа коьрта долуш долу, цхьа доккха долуш долу, 10 стагаца со дагаваьллий бай Къурайшах волуш. فإن أصبت كان الحظ لي دونهم. كان الحظ لي دونهم. Со дага а ваьлла, сан гӀуллакх хилчи, и ирс сан ду-кх, царна цунах хуьлуш цхьа а хӀума дац. وإن أخطأت, амма со дага а ваьлла, со цхьа гӀалат вели-кх хӀумангахь, я сан нийса ца дели-кх иза. لم أرجع على نفسي بلائمة. Сайна бехкамаш дохур дац ас. Я иштта дина хила далара ас, вуьшта дина хила далара ас бохур дац. ХӀунда аьлча иттанца, тӀаккха шийттанца, цхьаьнца, пхеанца хьо дагаваьлчи, цара бохучун ойла тӀе а йоьдий, ма до ахь деш дерг. Цул тӀаьхьа Делан ас динарг дага а ваьлла дина иза, кхин цхьа башха бехкаш даха, кхин цхьа со, сайн цхьа хӀуманаш иштта хӀунда дира те, вуьшта хӀунда дара те бохуш, корта хьийзо хӀума ца хуьлу цигахь. باب إثم من أشار على أخيه بغير رشد. ХӀара дакъа ду дуьйцуш, шен бусулба вашанна, шен бусулба ваша тӀенисвинарг нийса доцуш долу хӀуманна, аьлла, дакъа ду хӀара. Абу ХӀурайрата баха: قال النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамар элира: من تقول علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. Ас аьлла доцуш долу хӀума суна тӀекхоьллинарг, ас аьлла аьлла, шена жоьжахати чохь меттиг кечйойла цо. ومن استشاره أخوه المسلم. Нагахь санна шен бусулба ваша шеца дагаваьлчи, فأشار عليه بغير رشد, цо нийса доцу хӀуманна и тӀе а нисвичи, فقد خانه, иза ямарт хилла хьуна цунна, шен бусалба вешан. ومن أفتى فتيا بغير ثبت, фатва елла волу стаг цхьа а шен тоьшалла доцуш, فإثمه على من أفتاه, и фатва еллачунна хир ду, и жоп деллачунна хир ду и къа. ТӀаккха вайна хӀокху декъехь вай дуьйцуш долчунца догӀуш дерг хӀокху хьадисаха, шен бусалба вашаца дагаваьлча, ахь цунна нийса доцург хьеха, хьо цунна ямарт ву хьуна боху. Цундела хьайца дагаваьлла волуш волу стаганна уггар диканиг ду ахь цуьнга хьеха дезаш дерг. Хьайна хаахь, ца хаахь, Ӏад дӀа суна. Хаа-м ца хаьа хьуна хӀинца хӀокху хьолехь хӀун ала деза, хӀун дан деза аьлла, эр ду-кх ахь. Хьайн балхана хьо, хьуна хьайна дика хуур ду-кх иза. Хьуна дала цхьа хӀара ду аьлла, совет дац-кх сан аьлла, эр ду ахь. Нагахь санна хьайн баккъалла дацахь, далахь, лур ду ахь цу стагана и совет. Хьо дала охӀла а валахьа, хьоьга хоьттуш долчу хӀумангахьа охӀла хьо валахь. Цундела, амма ахь цуьнга, масалан, ваха а ван цхьа нийса доцург аьлча, цхьа вочу хӀуманна ахь и тӀе нисвича, масалан, ван а вен цхьа хӀума боху хьоьца, цхьа хьенех динчунна царна дов даьллера сан, иштта хӀун дича гӀолехь хета хьуна? Ахь боху, хьоьца дагаволуш ву иза. Ахь цуьнга вале, иштта бусалба вежарий ду вай, вовшах къинтӀера долуш хила деза, кӀеда-мерза хила деза, хаза хила деза алар метта, вале дӀа а гӀой, етта цунна. Хьан гуш яц, бага буьйту вай, вахьвилла, масалан. Иштта хӀумаш аьлчи, хӀун деш ву хьо цунна? Вониг хьоьхуш ву хьо, ямарт хилла цунна. Цундела масал ду вай далийнарг, и вай лелаш дуккха хӀуманаш ду. Хьоьца стаг дагаваьлли, диканиг хьеха деза цунна. ХӀинца вай лакхахь дуьххьара далийна долчу хьадисехь пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга цу сахьабис дагавалар бохуш дерг маттаца алар ма дацара, хӀай Делан элча, со хьоьца дагаволу хьуна аьлла ца элира цо. Пайхамаре элира цо, хӀай Делан элча, шиллайнах гӀоле верг харжахь аьлла. Цундела иштта даже хьоьга стага аьлча, иза а дагавалар лоруш ду. ХӀинца, масалан, цхьаммо хьоьга аьлча, Дела, шиннах хӀун дика хир дара техьа? Шина балхах муьлха болх дика хир бара техьа? Аьлла хаьттичи, иза а дагавалар санна лоруш ду. Ахь цунна диканиг хьеха дезаш ду. Ткъа дагавалар иза коьрта ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и ша пайхамар воллушехь, хӀетте а дагаволуш хилла иза. Усамаца, Ӏалица дагаваьлла иза, Абу Бакр, Ӏусманца дагаволуш хилла иза. ТӀамехь, масалан, тӀом балале хьалха дагаволуш хилла иза, муха хӀун дича Мадинатара арабовла вай, чохь совца вай. ТӀаккха массо а хӀумангахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхах долу хӀумангахь шен сахьабашца дагаволуш хилла иза. Цундела олуш ду Ӏарбоша, дагаваьлларг иза зенехь хир вац. «ما خاب من استشار», аьлла. Зенехь хир вац, эшамехь хир вац дагаваьлларг аьлла. Цундела дагавала охӀла болу нахаца дагавалар иза дика ду, иза вай динах ду, иза мустахьаб ду, дикачу хӀуманах ду. Цундела бусулба стага муьлхха хӀумангахь а вовшах дагаволуш хила везаш ву. Коьрта долуш долчу хӀумангахь къаьстина хила везаш ву дагаволуш. Ткъа цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.